Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita lanjutkan lagi pelajaran kitab Mustalah Hadits dengan membaca syarah kitab Al-Baiquniyah karya Syekh Abdul Hasan Ali ibn Ahmad Ar-Razihi hafizahullah ta'ala. Kita lanjut di pembahasan hadis sahih yang kemarin beliau jelaskan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala syarih Syekh Abdul Hasan Ali ibn Ahmad Ar-Razihi fi syarh al-manzumati li Baiquni fi ilmi mustalah al-hadits. Al-thalith dhabitun ay tamul dhabti wa dhabtu fil lughati wal hazm wal luzum syai'i wa habsuhu wa hifzuhu wa fil istilahi Wa habsuhu, cocok? وحبسه وحفظه وفي الاصطلاح هو الحفظ وتيقظ الخال في الغالب من السهو والشك والغفلة لما في صدر والكتاب حالتي التحمل والأداء. وقولنا تام الضبط أخرج خفيف الضبط فحديثه حسن سيء الحفظ فحديثه ضعيف وفاحش الغلط فحديثه مطروح ويقال متروك. ومن جمع العدالة والضبط فهو الثقة بالاتفاق وأهل الضبط التام على مراتب بعدها أقوى من بعد ويشملهم جميعا اسم الضبط التام عن مثله أي. Baik, sampai situ dulu kata beliau. Berikutnya adalah dhabit. Syarat hadis yang sahih, rawinya harus dhabit. Apa artinya dhabit? Yang beliau katakan dulu adalah tam dhabat. Sempurna dhabatnya. Terus apa itu dhabat? Wa dhabtu fil lughati, dhabat secara bahasa, huwal hazmu wa luzumu syai'. Dia hazm dan luzum syai'. Hazm dan luzum sinonimnya. Ya, menetapi sesuatu. Wa habsuhu, menahannya. Wa hifdhuhu, menjaga, menghafalnya. Itu namanya tamud dhabat. Ya, dia hafal, dia tahan, dia pegang sesuatu itu tidak keluar. Itu secara bahasa. Yang kita maukan adalah secara istilah. Wafil istilahi, secara istilah, wal hifdhu. Dhabat itu artinya al-hifdh. Dia hafal. Wat tayaqquz. Dan dia sadar. Al-khali, yang kosong, bebas, fil ghalib kebanyakannya minas sahwi. Dia sadar yang bebas lepas dari sahw, kelalaian. Wasyak, keraguan. Wal ghaflah, sama kelalaian. Lima fis sadr, terhadap apa yang ada dalam dadanya. Wal kitab, terhadap apa yang ada dalam kitabnya. Halatai at-tahammuli wal ada. Ketika dia tahammul, menerima hadis itu, wal ada, dan ketika dia menyampaikan hadis itu. Itu dibilang ad-dhabit. Hafal, dan dia sadar, yang kesadarannya itu artinya tidak lalai, tidak ragu, ya, terhadap apa yang ada dalam dadanya, atau yang ada dalam kitabnya. Ketika dia mengambil hadis itu dan ketika dia menyampaikan hadis itu. Terus perkataan kami tamu dhabt, sempurna dhabatnya. Ya, akhraja khafifud dhabt, keluar yang tidak sempurna dhabatnya. Fa haditsu hasan. Kalau ada orang tidak sempurna khafif dhabatnya, hafalannya tidak kuat, penjagaan terhadap kitabnya tidak kuat, maka nama hadisnya nanti hasan. Keluar juga yang sayyul hifdz, yang jelek hafalannya, fa haditsu dhaif. Hadis rawi yang jelek hafalannya dhaif.
Wa fahishatul golat. Keluar juga yang parah kesalahannya. Kalau dibilang ini rawi fahishatul golat, sangat parah kesalahannya, maka fahadithuhu matruh, hadisnya dibuang, palsu. Wa yuqal matruk, dikatakan juga hadisnya adalah hadis matruk, ditinggalkan. Ya, ini nanti masuk di palsu. Maka siapa yang mengumpulkan antara al-adalah, Muslim akil balik yang kemarin, nah, Muslim akil balik dan ad-dabat, dihafal, sadar akan apa yang dihafal dan yang dia sampaikan, inilah yang dibilang fahuwa thiqatu bil ittifaq. Ini dibilang rawi yang thiqah, rawi yang terpercaya berdasarkan kesepakatan. Wa ahlut dhabt tam ala maratiba. Orang yang memiliki dhabt yang sempurna itu bertingkat-tingkat. Ba'duha aqwa min ba'd. Sebagiannya lebih kuat daripada sebagian yang lain. Wa yashmaluhum jami'an ismu dhabt tam. Tapi semuanya tercakup dalam nama dhabt tam. Tercakup dalam nama dhabt tam. ثم قال الشارح عن مثله أي في العدالة والضبط فيكون السند من أوله إلى آخره مسلسلا بمن هذا وصفه إلى منتهاه أي إلى آخر السند سواء كان نهايته إلى الصحابي أو من دونه. Kata bola an mitlihi, dia nukil dari semisalnya. Maksud semisal dengannya apa? Adalah dan dobatnya. Adalah sudah, dobat sudah. Fayakunu sanadu, maka jadilah sanad itu min awalihi ila akhirihi, dari awal sampai akhirnya musalsal. Ya, bersilsilakan biman hada wasfuhu. Bersilsilakan yang seperti ini sifatnya, tam dobat. Tam dobat. Ila muntaha, sampai ujung, ay ila akhir sanad. Maksudnya sampai akhir sanad. Sawa'un kana nihayatuhu ila sahabi, sama saja akhirnya ke sahabat atau yang dibawanya sahabat. Yang penting sahih sampai ke ujung sanad. ثم قال الرابع من غير شذوذ عبر عنه الناظم بقوله ولم يشذ والشذوذ في اللغة الانفراد وفي الاصطلاح مخالفة المقبول لمن هو أولى منه أو تفرده بما لا يتحمله والحاصل أنه تحقق خطأ المقبول فيما يرويه وربما أطلق على الخطأ الضعيف أيضا سواء علم بالمخالفة أو تفرد كما سيأتي إيضاحه إن شاء الله تعالى. الخامس أو علة قادحة عبر عنه الناظم بقوله أو يعل وفي نسخة ولم يعل. والعلة في اللغة هي المرض وفي الاصطلاح قادح خفي يطرأ على الحديث يوجب رده مع أن الظاهر السلامة منه كما سيأتي إيضاحه إن شاء الله تعالى. Kata beliau min ghairi sududin, tidak syad. Diungkapkan oleh si penulis An-Nadhim Al-Baikuni dengan ucapannya walam yashid. Ya kan? Maksudnya tidak syad. Sudud secara bahasa al-infirad, bersendiri. Ini di antara walaupun dia rawi yang kuat, tapi kalau dia bersendiri menyelisihi rawi yang lain, ini dianggap syad. Nah, syarat hadis sahih tidak syad. Secara istilah, syad artinya apa? Mukhalafatul maqbul liman huwa awla minhu. Masya Allah. Jadi sebenarnya tidak ada pada rawinya masalah. Si makbul yang diterima hadisnya itu menyelisih yang lebih kuat darinya, yang lebih utama darinya atau lebih banyak darinya. Paham ini? Apalagi si doib. Kalau doib menyelisih rawi yang lebih kuat, selesai masalah, memang dia hadis doib. Tapi ini al-makbul. Ini rawinya diterima hadisnya, tapi dia menyelisih yang lebih aula darinya. Paham maksudnya? Makbul hadisnya, makbul. Orang ini kalau tidak menyelisih diterima hadisnya. Tapi kalau dia menyelisih yang lebih aula darinya, tidak diterima. Itu namanya hadis syad. Au tafarruduhu, atau dia bersendiri. Bima la yatahammaluhu, dengan apa yang dia tidak bisa dia pikul. Dia bersendiri dengan apa yang tidak bisa dia pikul. Artinya ya
Tidak bisa dia katakan itu adalah sesuatu yang terpercaya. Hasilnya, kesimpulannya, annahu tahaqqaqa khatal maqbul fi ma yarwi. Namanya hadis syad itu hadis syad, yaitu telah jelas kesalahan yang diterima hadisnya pada apa yang dia riwayatkan. Pada apa yang dia riwayatkan. Dan kadang diitlakkan juga di atas kesalahan dhaif juga dikatakan syad. Sawaun kana sama saja. Tapi kalau yang dhaif, kalau dia salah meriwayatkan sama saja apakah ditahu ada penyelisihan atau dia bersendiri, sama saja. Ini kalau yang makbul saja. Kalau makbul kalau dia menyelisih syad. Nah kalau dhaif ditahu atau tidak tetap dikatakan syad. Tetap dikatakan apa? Syad. Sebagaimana akan datang penjelasannya insyaallah taala. Au illatun qadihah. Syarat hadis sahih tidak ada illah yang mencacatinya. Abbaru anhu nadim biqaulihi, sini Nadim Al-Baikuni mengungkapkan dengan ucapannya au yu'al yang disebutkan di matan apa? Yu'al atau dicacati. Tapi dalam nusukh dikatakan lam yu'al, tidak ada illahnya. Apa itu illah? Wal illatu fil lughah hiyal marad. Illah secara bahasa dia adalah sakit. Secara istilah qadihun khafi, cacat yang samar, apalagi cacat yang nyata. Ini cacat yang samar, yatrau alal hadith, yang menghinggapi hadis itu, yujibu radduhu, yang mewajibkan dia ditolak. Ma'anna dhahir as-salamatu min. Padahal dhahirnya dia selamat darinya. Dia selamat dari cacat itu. Nampaknya. Tapi di sini paling sedikit namanya hadis sahih itu harus hadisnya apa? Selamat dari illah. Walaupun samar. Kama sayati idahuhu insyaallah. Sebagaimana akan datang nanti penjelasannya insyaallah. ثم قال الشارح وذكر العلماء إن إعدام الشذوذ والعلة في قيود الصحيح مع أن الشاذ من العلة وأحد أنواعها ليدخل قول من خاص الشاذ ليدخل قول من خاص الشاذ قول من خاص الشاذ والتفرد فحسب بالتفرد فحسب والعلة بالمخالفة فيكون الحد جامعا لكلام علماء الحديث. Kata beliau penulis, para ulama menyebutkan idam syudzud wal illah, tidak boleh syad, tidak boleh ada illah dalam qaid sahih, dalam pengertian sahih, padahal syad itu adalah illah, ya kan? Dan salah satu dari jenis illah itu adalah syad. Salah satu jenis penyakit hadis itu tidak dikatakan sahih kalau ada apa? Syad. Supaya masuk ucapan orang yang mengkhususkan syad dengan tafarrud. Kan ada di sana orang yang mengkhususkan syad itu kalau dia bersendiri dan meriwayatkannya. Supaya masuk itu. Makanya min ghairi illatin wala syad. Syududa. Tanpa illah, tanpa syad. Supaya masuk semuanya. Ya. Yang mengkhususkan syad dengan tafarrud saja. Maka al-illah bil mukhalafah. Sementara al-illah dia katakan adalah kalau dia menyelisihi. Jadi ada yang membedakan kalau syad, kalau dia bersendiri. Kalau illah, kalau dia menyelisihi. Ya kan? Fayakunul had. Maka jadilah pengertian ketika dimasukkan syad dan illah. Jami'an li kalamil ulama il hadith. Mengumpulkan ucapan ulama-ulama hadith dalam hal tersebut. ثم قال يوضح هذا قول الحاكم في المعرفة حيث قال معرفة الشاذ من الروايات وهو غير المعلول فإن المعلول ما يوقف على علته ما يوقف على علته أنه دخل حديث في حديث أو وهم فيه راو أو أرسله واحد فوصله واهم وأما الشاذ فإنه حديث يتفرد به ثقة
من الثقة وليس للحديث أصل بمتابع لذلك الثقة يعني الشاذ ما تحقق فيه خطأ الثقة الناقل له. Baik. Kata beliau, yuwaddihu hadha, di antara yang bisa menjelaskan ini adalah qaulul hakim fil ma'rifah. Perkataan Al-Hakim di dalam kitab Al-Ma'rifah, Ma'rifat Ulumul Hadits. Haitsu qala, ketika beliau berkata, ma'rifatu syad minar riwayat huwa ghairu ma'lul. Mengetahui yang syad dari riwayat ini bukan ma'lul. Artinya syad itu bukan yang diilali. Fa'inal ma'lul, kenapa? Karena kalau yang ma'lul diilali itu adalah ma yuqafu ala illatihi. Apa yang didapati akan illahnya, penyakitnya. Annahu dakhala hadits fi hadits. Innama illah. Dia masukkan hadits ke hadits, dia campur. Awwahima fi rawin, atau rawi wahim, salah padanya. Au arsalahu wahid, atau salah seorang rawi meriwayatkan dengan mursal, fawasalahu wahim. Tapi terus si wahim ini, si penyangka yang menyangka kalau itu bersambung, dia sambung. Ini yang ma'lul. Wa amma syad, adapun syad, fa innahu haditsun yatafarrada bihi thiqah min thiqat. Ini bedanya. Kalau yang ma'lul itu bentuknya tadi, si rawi salah dalam meriwayatkannya, dia campur hadisnya. Kalau syad adalah si rawi bersendiri. Rawi yang thiqah, terpercaya, bersendiri dalam meriwayatkannya. Walaysa lil hadits aslun, dan hadis itu tidak ada asal bimutabi'in lidzalika thiqah. Tidak ada asal yang mengikuti thiqah itu. Maksudnya tidak ada pendukung dari jalur lain. Dia hanya bersendiri meriwayatkannya, maka itu dikatakan syad. Walaupun rawinya terpercaya. Walaupun rawinya apa? Terpercaya. Sementara yang illah, yang ada sebabnya, yang didapati ada penyakitnya. Seperti salah dalam meriwayatkan, dia campurkan antara hadis yang satu dengan hadis yang lain. Itu namanya hadis yang mu'alla. Nah, ini hadis syad. Kalau bersendiri rawi yang thiqah dalam meriwayatkannya. Yakni asyad, yaitu asyad itu adalah ma tahaqqaqa fihi khata'u thiqah an-naqilu lahu. Adalah apa yang nyata kesalahan dari orang yang terpercaya yang menukil hadis itu. Itu namanya hadis apa? Syad. Iya. ثم قال الشارح مثال الصحيح لذاته قال الإمام أحمد 5862 حدثنا محمد ابن إدريس الشافعي أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يبيع بعضكم على بيع بعض ونهى عن النجشي ونهى عن بيع حبل حبلتي ونهى عن بيع حبل الحبلة ونهى عن بيع حبل الحبلة ونهى عن المزابنة والمزابنة بيع التمر والتمر كيلا بالتمر والمزابنة بيع التمر بالتمر كيلا وبيع كرم بالزبيب كيلا. هذا حديث صحيح مسلسل بالأئمة وهو من أصح الأسانيد عند البخاري رحمه الله من جهة مالك فمن فوقه استوفى شروط الصحة السابق ذكرها. Masya Allah. Kata beliau, contoh sahih lidati. Kan sahih itu ada sahih lidati, sahih ligoiri. Ini hadis ini zatnya sahih memang. Iya, yang terpenuhi syarat tadi. Tam, dobat, tidak ada syad, tidak ada illah. Adalah qala Imam Ahmad haddatsana Muhammad ibn Idris, Imam Syafi'i. Imam Ahmad berkata, telah bercerita kepada kami Muhammad ibn Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i. Akhbaruna Malik, Imam Syafi'i menukil dari gurunya Imam Malik. An-Nafi', dari Nafi'. Gurunya Imam Malik, Nafi'. Maula Ibnu Umar. Ani Ibnu Umar, dari Ibnu Umar. Bahasanya Rasulullah SAW bersabda, la yabi ba'dukum ala bai' ba'd. Tidak boleh salah seorang dari kalian menjual di atas jualan saudaranya. Dan Nabi melarang dari najas. Najas, jual beli dengan cara najas.
dan melarang dari jual beli yang ada dalam kandungan, dan melarang dari jual beli muzabana. Jual beli muzabana itu yaitu dengan menjual kurma dengan kurma secara ditimbang, dan menjual al-karm, zabib, apa artinya lagi itu? Anggur kering, kismis. Kismis. Iya, menjual kismis bizabib dengan anggur basah, kailan dengan cara ditimbang. Itu dilarang karena nanti riba. Karena kalau kering itu yang basah akan kurang timbangannya. Berarti kan tidak sama. Sementara kurma dengan kurma, anggur dengan anggur harus sama timbangannya. Nah, Nabi melarang. Tapi syahid kita adalah bukan menjelaskan hadits. Syahid kita adalah sanatnya. Hada hadithun sahihun musalsalun bil a'immah. Hadis ini sahih lidatihi. Karena musalsalun ini silsilah sanatnya adalah para imam. Lihat. Yang menukilnya Imam Ahmad. Diriwayatkan dari Imam Syafi'i. Imam Syafi'i diriwayatkan dari Imam Malik. Imam Malik diriwayatkan dari Nafi, seorang tabi'in, murid dekatnya Ibnu Umar. Nafi meriwayatkan dari Ibnu Umar dari Nabi. Iya, ini adalah sanad yang paling sahih menurut Imam Bukhari, dimulai dari Imam Malik. Kenapa mulai dari Imam Malik? Karena Imam Bukhari tidak meriwayatkan dari Imam Syafi'i. Paham kan? Kalau Imam Bukhari tidak meriwayatkan dari Imam Syafi'i. Tapi kalau Imam Ahmad belum meriwayatkan dari Imam Syafi'i, kemudian Malik, Nafi, Ibnu Umar. Ibnu Umar. Iya. Ini silsilah yang paling sahih menurut Imam Bukhari. Dari sisi Imam Malik sampai di atasnya. Terpenuhi syarat sahih yang telah lewat penyebutannya. Syarat sahih yang telah lewat. Tam, dobat, adalah. Adil. Setiap silsilah sanatnya sama. Lihat ya, Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Malik. Semuanya sama itu. Tam, dobat semuanya. Tam, dobat semuanya. Ini sahih lidati. Ini sahih lidati. Sekarang di mana letaknya kebanyakannya hadis sahih lidatihi. Ini bagusnya ini syarah. Dengan kita dikasih di mana tempat-tempatnya hadis sahih lidatihi. Kata beliau, ثم قال شارح مواقع الصحيح لذاته صحيح البخاري وصحيح مسلم ومن مظانه الأولى كتب من اشترط الصحة كالصحيح ابن حبان والصحيح ابن خزيمة. الثاني ومن كتب التخريج كتاب شيخنا الإمام الوادعي الصحيح مسند مما ليس في الصحيحين والصحيحة للإمام الألباني رحمه الله. Selesai. Sampai di situ. Ini sahih lidatihi sampai di situ. Mawaqi'us sahih lidatihi. Tempat adanya sahih lidatihi. Sahih Bukhari, sahih Muslim. Itu tentunya yang utama. Sahih Bukhari, sahih lidatihi. Sahih Muslim, sahih lidatihi. Karena rawi-rawinya terpercaya semuanya. Thiqah. Paham kan? Itu tempatnya. Terus mamin madhonihi. Di antara tempat disangkanya. Di situ bisa dijumpai hadis-hadis sahih lidatihi. Kalau tadi mawaqi', tempat nyatanya. Kalau ini madhonnya. Tempat disangkanya kebanyakan hadis sahih lidatihi. Kata beliau, satu, kutubu man ishtarata as-sihah. Ya, kitab-kitab yang mempersyaratkan sahih. Iya, hadis-hadis sahih yang disebutkan. Seperti apa? Sahih Ibn Hibban. Seperti Sahih Ibn Hibban. Sahih Ibn Khuzaimah. Ada kitab Sahih Ibn Khuzaimah. Banyak juga di situ hadis sahih lidatihi. Wa min kutubit takhrij. Demikian pula di antara tempat yang kitab-kitab hadis-hadis sahih adalah kitab-kitab yang takhrij, yang menjelaskan sumber periwayatan hadis. Seperti kitab Syekhina, Syekh kami kata beliau, Al-Imam Al-Wadi'i yang berjudul As-Sahihul Musnad mimma laysa fis sahihain. Sahih yang bersanad dari apa yang tidak ada dalam Sahih Bukhari Muslim. Jadi Syekh Mukbil mengumpulkan hadis-hadis sahih yang tidak ada di Bukhari Muslim. Jadi di luar Bukhari Muslim beliau kumpulkan yang sahih saja. Dari kutub-kutub sunnah. Dan ini karangan Syekh Mukbil yang paling bermanfaat dan paling masyhur. Karena ini beliau karang seumur hidupnya.
Maksudnya sampai meninggal belum periksa ini dari awal, belum kumpulkan sampai meninggal. Ini bukunya. Iya. Demikian pula was-sahihah lil Imam Al-Albani. Demikian pula kitab As-Sahihah untuk Syekh Al-Albani rahimahullah. Karena Syekh Al-Albani rahimahullah punya 2 buku. Ada As-Sahihah, ada Ad-Dha'ifah. Kalau Syekh Mukbil hanya mengumpulkan sahih saja. Tapi yang tidak ada di Bukhari Muslim. Paham kan? Yang tidak ada di Bukhari Muslim. Kalau Syekh Al-Albani ada belum punya buku As-Sahihah. Hanya hadis sahih saja. Dan ada Ad-Dha'ifah wal Maudu'ah. Ada kumpulan hadis do'if dan palsu. Do'if dan palsu. Ini di antara tempat-tempat yang bisa kita dapatkan hadis-hadis sahih lidatihi. Kemudian berikutnya adalah sahih li ghairihi. Kita ambil di pertemuan berikutnya insyaallah. Kita cukupkan. Subhanallah. Asyhadu an la ilaha illa anta.